қалдырмадым саған жайғанда пәдемі ай ай менің әнім әсте қайғырып көрсінбейді ол айта алмай жүрген сезімімді жырлайды жаным жаныңды баяу еріксіз жалмайтын сол қайғы жоқ менің әнімде жоғарғы лига ширек финал екінші топ. Жанымның жарық нұры бір өзіңе арналар Өмірдің ашылмаған парақтары өзіңменен
Ашат, сәлем жасында Ашат. Ол көп деген жылдық тәжірибесі бар, қарағандылық үлгі терапиясы. Ойын басталды. Бүгінгі ойынымызды тарихта ойын тұрып орнаған Көкшолақ әнімен бастағанды жөн көрдік. Құрметті достар, бүгін бұйырса жартылай финал. Ширек финал. Ширек финал, 1-4 ойын. Бұйырса ойын басталып кетті, қазір өзіміздің реттілігімізді күтіп отырық. Алла қаласа, ойын жақсы болады деген үміттеміз. Барлығыңызға жақсы ойын тамашалауларыңызға тілектеспіз. Содан кейін де қоймайды. Бүгін керемет 1-8, яғни 8-ден 1 ма? 1-4. Бүгін 4-1 ойыны болып жатыр. Бүгін 5 команда бойынша сайысқа түсіп жатыр. Байдырман ойын жоғары лигасында Сағыз құрамасына мүмкін болуға баршаңызды алдағы уақытта да шақырамын. Барлық командаларға сәттілік тілейміз. Мынау қай команда ғой? Сонда да ең сонда да тіптесін ол бізде шығады. Дәк тұр, бүгін жоқ түсінте алды. Құрметті достар, құрметті жайдарма сіздер үшін кереметте бір андай күшті бір деме қарашы. Сағыз тек қана. Оны бәрі де істеп отыр. Ой, ой, ой. Бәрі де істеп отыр. Сәлеметсіз күндегі тарих ұлтымызға ортаға жоғары лига ойындарының ардагерлері Сағыз құрамасы. Сағыз құрамасы. Және соңғы сәлемдесу тәжірибесі мол топтардың бірі үшінші рет жоғары лигада Жасынар Алматы. Жігіт шығады әр командада, ауысып, бір-бірімен ауысып, бір-бір әзілден оқып шығады. Үздік болғаны жеңеді. Қазір көреміз қалай болады. Бауырым, бізде ұзатылымда түрлер бар. Олай жасайсың. Қызыңды өзің жағасына шақырасың. Романтикалы кешін бастырасың. Құмды жерде кептірмес жүреді. Сол кезде жем шашырасың. Одан кейін орында басындарын айтып, келесі 1-1
жатлатиналык киномаларды билемиз. Штоп өтті, ертең үшін штоп, одан кейін тағыда қосымша командалар өтеді. Шайдарманда жайна, жайна, қайда жастар қайда, шайдарманда жайна. Ойын бүгін керемет өтті, керемет қанарды, керемет күнір көрсетті. Бірінен қауыз, қосы, бірінен аспайды, бірінен аспайды. Бізде өттік, бізде өттік. Өзіктер 20 минутын береді. 20 ма? 3 ма? 3 ма? 3 ма? 3 ма? Сағыз құрамасы жайдарман тобы жалпылай финалға өткендері құтты болсын.